Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto atoa ma outou mafaufau ia Keriso Iesu. Ia faaifo mai manuia o le Atua i le lagi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau. Ua manatu le avea lou leo e fai ma fofoga o le Taitai o le Matagaluega a Niu Sauelesi, e faafeiloai faapitoa ai lau susuga i le Taitai Aoao o le tatou galuega Pastor Willie, aemaise le faletua ia Tiana, tainane o le nofoaalo. Faamalo le soifua manuia, faamalo le onosai, faamalo le finau, faamalo le faatoatoa i le galuega a le Atua na valaauina ai oulua soifua auauna. Ma le tatalo lava i le Atua ia faafualoaina pea o oulua soifua, ia aua le feau ma le galuega ua valaauina ai ia oulua soifua i le galuega a le Atua. Faapea foi ona faamanuia i le failautusi o le galuega aoao, aemaise foi le faletua. Ae tainane foi ia le teuoloa ma le faletua ma le nofoaalo, ia faamalo le soifua manuia, malo le tau mo le feau ma le galuega a le Atua. Faafeiloai faapitoa i le aufaigaluega i susuga i taitai o Matagaluega e fia o le galuega a Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. Ia aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faafalelemalu i le itu ma le itu o le lalolagi, ona o le valaau na valaauina ai e le Atua. Faamalo foi soifua manuia i tuaa sinasina o le galuega, aemaise o le aufaigaluega malolo manumalo. Malo le nofo tapuai, malo le tatalo, malo le faatamatane i le galuega a le Atua, e pei ona valaauina ai ia lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, afai foi o maua mai i so o se fatafaitaulaga ia lenei sauniga, fiafia e faafeiloai faapitoa atu ia Samoa i lau faafofoga mai, ia avea lenei sauniga i luga o lenei ala ata, avea o se faamanuiaga e faapea ona faaoo atu ai faamanuiaga a le Atua e ala i lana upu folafola i lenei taeao. Ou te manatu o le a talaina le sauniga o lenei taeao e ala i se viiga ua saunia e le autalavou. Sound. ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, matou te faafetai i le alafai manuia mai o lau Ekalesia Aoao i le lalolagi atoa, aemaise foi si o matou atunuu o Samoa o mafai ona maua mai lenei alaata. Matou te faalogo faatasi a o fetalai mai lau afio i lenei taeao e ala i lau afioga. O le atu le auauna vaivai lava ma le faatauvaa, le Alii e, ina ia pai mai le mana o lou Agaga Paia, faatumuina i lou lava tumu atoatoa, ia mamana lau upu le Alii e, ma ia uluulu matafolau i finagalo ma loto o lau fanau, e saunia ma tapena ai i matou mo le aso tele ua taulalata mai. Faamanuia i matou uma i lou lava suafa Iesu o matou ole ma o matou faafetai atu ai nei. Amene. O le mau autū o le tatou leoleo taeao, o le Roma mataupu e 7, na o lona fuaiupu e 4. Roma e 7 fuaiupu e 4, e faapea lona faitauina, e faapea foi outou o uso e, ua oti outou i la le Tulafono i le tino o Keriso, ina ia outou nonofo i le tasi, o le na toe tu mai nai e ua oti, ina ia fua mai ai i tatou ni fua i le Atua. Ina ia mafai ona malamalama atili le mau autū o le taeao, ua manatu e faaaogaina mai le fuaiupu muamua e oo i lona fuaiupu e 3, e faalauaitele ai le mau o le taeao lenei. Ua siitia nei e le aposetolo i le fuaiupu muamua, fai mai le auso e, ou te fai atu ia te outou o e ua iloa le Tulafono. E pule le Tulafono i le tagata i aso uma e ola ai o ia. O le fuaiupu lea, ua manao le aposetolo e toe faamanatu i tagata le malosi po o le power o le Tulafono. O le malosi la o le Tulafono, o lea e faapea mai ai le fuaiupu e 2, auā o le fafine nofo tane ua noanoatia ia e le Tulafono i lana tane i aso uma e ola ai o ia. Ae afai ua oti lana tane, ona tatalaina lea o ia ai le Tulafono i le tane. Ua faamatalaina e le aposetolo ma faaaogaina le malosi lea o le Tulafono po o lona power, o lo o taumafai ina ia saisaitia ai le fafine i lana tane. Ua le mafai ai e le fafine ona maua le saolotoga. A o le i faaipoipo le fafine i lana tane, na ia saoloto, saoloto i mea uma, saoloto i le mea e alu i ai, e fia eva ai ma tafao ai, saoloto e talanoa i ana feleni po o ana uo na masani ai, saoloto i so o se mea, e talanoa i so o se tasi. Peitai, ua oo nei ina ua nofo i lana tane, fai mai lea o le upu a le Tusi Paia, ua noanoatia o ia i lana tane e ala i le Tulafono. Ae afai ua oti le tane, ona faatoa tatalaina lea o ia ai le Tulafono i lana tane. Ia, atonu e faigofie ona tatou malamalama i ituaiga tane, ua i ai isi tane foi a lea e teu mai le lona e teu mai le va fealoai, ae a oo loa ina nonofo ma le ava, ia faatoa aliali mai ona uiga pei foliga mai e fuā lona loto i lana ava. Ona amata loa ona taumafai e faasa lana ava ona toe talanoa i se tasi, faasa ona toe talanoa i ana feleni, i ona uo sa masani ai, faasa foi ona toe alofa ma agalelei i ona matua pe afai o se teine sa alofa i ona aiga ma ona matua. A ua oo nei ina ua fai lana tane, ua seasea toe alofa i ona matua, pe toe lafo se tupe i ona matua, aisea? Leaga ua noatia, leaga o le tane e le o se tane lelei. Peitai ane, ua manaomia e le fafine po o le ava lea le fia saoloto. Ua fia alu ese, ae paga lea, Ua le mafai ua noatia i le malosi o le Tulafono. Fai mai loa le fuaiupu le 3, o lenei foi, afai e nofo tane o ia i se tasi a o ola lana tane, e taua ia o le mulilua. Peitai ane, afai ua oti lana tane, ona tuusaunoa lea o ia ai le Tulafono. Afai e nofo o ia i le tasi, le tasi tane, fai mai le upu a le Tusi Paia e le mulilua ai o ia. O i ua i ai ia condition po tuutuuga. Afai e manao le fafine lea e fia nofo i se isi tane ae le i oti lana tane, o lona uiga e le tatau ona faia lena mea seivagana ua oti lana tane muamua. Ona mafai lea ona tatala ia mai le Tulafono ae nofo atu i le tasi tane. Ae afai foi ua filifili e nofo atu i le tasi tane, ae le i oti lana uluai tane, e taua le Tusi Paia o le mulilua. Seivagana ua oti lana tane, ona mafai lea ona tatalaina o ia nai le Tulafono o le faaipoipoga, ua saoloto ia e nofo atu i le tasi tane, afai e nofo ai, e le mulilua ai o ia. O le a le uiga o le vaega lea? Fai mai loa le mau autū o le taeao lenei, e faapea foi outou o uso e. Aisea? Ua oti outou nai le Tulafono i le tino o Keriso, ina ia e mafai ona e nofo atu i le tasi, ina ia fua mai ai ni fua i le Atua. O lona uiga, e faapea uma le ata o le itu faaleagaga. O le ata lea e tautala i ai, o le ata o le itu o le tino. Ae a liliu mai loa i le faaleagaga, ua tatou vaavaai i le mataupu lea e foliga mai e faavaloaga. O la ua tautala nei faaleagaga, tai pei o lenei. O le fafine lea e tautala i ai le afioga a le Atua, o la e tautala i le fafine o le ekalesia, faatusa o le ekalesia. Ae o le tane lea e tautala i ai e tatau ona oti, lea la tatou vaavaai i ai, po o ai e faatusa i ai le tane lea. Silasila foi tatou i le fuaiupu lena e, i le tusi o Efeso, lea la faalauaitele ai. E 5:23 e oo i le 25. Auā o le tane o le ulu ia o le avā. Pei o Keriso foi o le ulu ia o le ekalesia. O ia foi o le faaola o le tino. O lenei, faapei ona usiusitai o le ekalesia ia Keriso, ia faapea foi fafine ia latou lava tane, ia outou alolofa atu ia outou lava avā. Faapei o Keriso foi ona alofa mai i le ekalesia ma foaina mai e ia o ia ia fai ma ona sui. Le ata lea o le ekalesia ua foai mai e Iesu o ia lava e fai ma sui o le ekalesia. Lona uiga, mafuaaga lea e fai mai ai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, ua oti o ia mo tatou. Silasila foi tatou i le vaega lena, fai mai le faamatalaga i le fuaiupu lena e 25, faapei o Keriso foi ona alofa mai le ekalesia, foaina mai e ia ia te ia e fai mo ona sui. Le alofa mai lea o Keriso i le ekalesia, lea ua afio mai ai e maliu liu tino tagata, ina ia avea ma tagata agasala, ua oo lava i lona maliu e fai ma sui o oe ma au, le ata o le ekalesia. Manatua, o le ekalesia, a leai tagata, e leai se mea e tau o se ekalesia. O le fafine lea le tautala i ai, ina ia mafai ona manino atili le mau autū o le tatou leoleo taeao. Fai mai loa ia le autū o le feau a le Atua i le taeao lenei ou te faautuina i ai, e faapea, a le oti lau uluai tane, e le mafai ona e nofo atu i le tasi. A le oti lau uluai tane, e le mafai ona e nofo atu i le tasi. Lona uiga, o tatou uma, afai ua e pologa i lau tane, ua ou pologa i lau tane, o le ata o oe o le ekalesia, o au o tagata o le ekalesia, e tatau ona e nofo atu i se isi tane. Fai mai loa le faamatalaga a le Tusi Paia, o ai la lau uluai tane? O le fesili lena, lea o le a tatalaina ai le feau a le Atua. A le oti lau uluai tane, e le mafai ona e nofo atu i le tasi. O ai la le uluai tane? Faafofoga i le faamatalaga a le Tusi Paia. O le Kolose le 3 fuaiupu e 9, aua le fetau pelopeloa'i, ina ua toeseina e outou le tagata tuai, atoa ma ana amio. O le uluai tane lea po o le tane tuai lea e tautala i ai le Afioga a le Atua, o tagata tuai. O tagata tuai e suafa ia taupelopeloa'i. O tagata tuai e manao le Atua ia oti le tane lena. Afai e le oti, e le mafai ona e nofo atu i le isi tane. E tatau ona oti le ola fetau pelopeloa'i. Atonu pe te igoa ia Tui po o Seve po o ai lava. Ae o le igoa o le Tusi Paia e faaigoa ai le tagata lea o fetau pelopeloa'i. Fai mai loa le upu o le Tusi Paia, e lelei ona toeseina e outou o le tagata tuai, atoa ma ana amio. Ia, o le isi vaega lea o tane tuai lea e tautala i ai e tatau ona oti, Efeso e 4:22 e oo i le 23. Ina ia outou toese le tagata tuai o lo o ua leaga. Le tagata lea na e fanau mai ma oe. Vaai foi tatou. E leai se isi o tatou i le lalolagi lenei na fanau mai ma sona fusiua ma sona pelaue. Leai. Faatoa tatou fusiua ananafi, a o tatou na tatou fananau mai ma le agasala. Ae fai mai le upu a le aposetolo, toese ia e outou le tagata tuai o lo o ua leaga, e tusa ma le amio faanamua, e tusa ma tuinanau e faasese ai. O tane tuai la le tautala i ai po o uluai tane, o olaga tuai, o olaga faanamua, e manao e ala i tuinanau sese na faaseseina ai. Ae ao ina ia toe fuataina o manao o tatou loto. Ia na silasila loa lea o le vaega lona lua o le feau a le Atua. Le a la le vaega lona lua o le feau? O le vaega muamua lea na tatou faalogo i ai. Ma le vaega lona lua, o le auala e oti ai lau uluai tane. Aua e tatau ona oti ia tane tuai po o olaga tuai. Le a la le auala e mafai ai ona oti ia tane tuai po o le uluai tane? Silasila i le faamatalaga a le Tusi Paia. Roma e 6 fuaiupu e 6. Ua tatou iloa lenei mea, na faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai. E aliali mai, o lou taliaina o le maliu o Iesu i Kalevario, ua faasatauroina faatasi ai oe ma a'u, e ala i le maliu o Iesu, lo tatou tagata tuai. Aisea? Ina ia faaumatia ai le tino o le agasala, ina ia le toe faapologaina i tatou i le agasala. Le auala lena e mafai ai ona ia oti o tane tuai, po o uluai tane, ina ia mafai ona faaumatia ai le tino o le agasala, ia le toe faapologaina i tatou i le agasala. A ia avea i tatou o ni tagata ua uma ona saunia ma tapena, o tagata ola saoloto i le finagalo o le Atua. E tatau ona taliaina le maliu o Iesu, e ala i le tatanumia faatasi ma i tatou ma faasatauroina faatasi ma Iesu i lona maliu, ina ia tanumia ai lo tatou olaga tuai. Faafofoga le Kalatia e 5:24. A o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino ma ona manao ma ona tuinanau. O le taimi lava ua e taliaina ai Keriso e avea ma ou alii ma ou faaola, o lona uiga ua Ua mafai ona faasatauroina o tatou tino e ala i le manao ma tui nanauga leaga o le soifuaga. Ua le o toe ola au. Ua le o toe ola le olaga tuai, leaga ua soifua ai Iesu, ua maliu mo oe ma au, ina ia e ola i se olaga saoloto. O le Kolose lea mataupu e 3. Fai mai lona fuaiupu e 5 e oo i le 7 o lenei. Ia outou fasiotia o outou tutino o i le lalolagi, o le faitaaga, o le amio leaga, o le faamataitu, o le tuinanau leaga, ma le matapeapea, o le ifo i tupua lava lea. Fai mai le upu o le aposetolo i le tusi lea o Kolose, Kolose, fasiotia le tuinanau o le tino, fasiotia i tutino lai le lalolagi. Afai o mata e alai ona e vaivai ma e toilalo, fasioti. Afai o le vaavaai leaga e mafua ai ona tatou toilalo, po o le loto le mamā, o mea na e manaomia e le Atua ina ia fasiotia. Aisea? Fasioti ia itutino i le lalolagi. Afai o le amio leaga, po o le faamataitu, po o tuinanau leaga, ma le mata e peapea, o le ifo i tupua lava lea. Fai mai loa le fuaiupu le 6, o mea ia e oo mai ai le toasā o le Atua i e le faalogo. O outou foi na outou savavali ai foi anamua a o outou nonofo ai. Ae fai mai le upu a le aposetolo, a o ona po nei, ia tuuese ai e outou o ia mea uma, aisea? Pe afai ua oti o tatou tane tuai ma olaga tuai, ae ia faafouina ia Keriso. Ou te le faapea atu la e te alu e vaai se vaivevela e vaivela ai lau tane pe fasioti ai lau tane. Leaga atonu e i ai ia tinā la ua leva ona mananao e divorce ma latou tane, ia ona ua i ai foi se isi tane e mafaufau i ai. Ae ou te manao ina ia faatauaina le feau a le Atua, ua le o tautala i le itu faaletino, ae faaleagaga le feau a le Atua. E manao le Atua ia oti le olaga tuai, le tane lea sa e faitane muamua i ai, ma e faitaa i ai, ina ia mafai ona e nofo atu i le isi tane. Faafofoga lea le vaega lona tolu o le feau. O le a la le Tulafono sa oti ai i tatou, le fai mai ai le mau autū, e faapea foi outou ua usoe, ua oti outou i la le Tulafono i le tino o Keriso. O le a le Tulafono sa oti ai i tatou? Silasila foi le Kolose lea 2 fuaiupu e 13. O outou foi sa oti i amioleaga ma le lē peritogeina o outou loto, o outou tino. Na ia faaola mai faatasi ma ia, ina ua faamagaloina mai o a outou agasala uma lava. Fai mai le upu o le aposetolo, o outou sa oti i amioleaga anamua, o amioleaga anamua, a e le peritomeina le tino, e le mafai ona avea oe o se tagata o le feagaiga. Leaga o le sauniga lea o le peritomega, na faaofi ai e avea ma tagata o le feagaiga. A le peritomeina la, e le o oe o se Isaraelu moni. Ae fai mai le upu o le Tusi Paia, na ia faaola mai faatasi ma ia, ina ua faamagaloina mai a outou agasala uma lava. O le taua lea o le feau a le Atua ia mafai ona tatou malamalama i le ata o le Tulafono lea. Faafofoga i le tusi o Efeso mataupu e 2, 11, 12. O lenei, ia outou manatu, sa faapaupau outou anamua i la le tino. Na taua outou o e le peritomeina e i latou, o e ua taua ua peritomeina i le tino. Ua faia e lima. O ona pō ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata esea outou i sauniga o le Malo o Isaraelu. O tagata ese foi le feagaiga, ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, na aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Le taimi o le feagaiga tuai, ae le i maliu mai le alo o le Atua. Fai mai sa oti i tatou, tatou te fananau mai, fananau mai e ola, a oo ina oti e oti e leai se faamoemoe. Aisea? E le o i tatou o tagata o le Malo o Isaraelu. Sa tagata esea i tatou, sa leai so tatou faamoemoe. Peitai, sa aunoa foi i tatou ma le Atua i le lalolagi. O Tulafono la ia lea e faamatala e le Tusi Paia sa oti ai i tatou, o Tulafono o le agasala lea sa noatia ai ia i tatou. Silasila foi i le mataupu lea e 7 alo fuaiupu e 15 ma le 17 e oo i le 20. Auā ou te le iloa mea ou te faia, auā o le mea ou te faia, ou te le loto i ai, a o le mea ou te inoino i ai, o lea ou te faia. O lenei, e le o au e toe faia lea mea, a o le agasala o lo o nofo i totonu ia te au. Afai foi ou te faia le mea ou te le loto i ai, ua le o au e toe faia, a o le agasala o lo o nofo i totonu ia te au. Atonu o lea ua amata ona e maua mai le ata o le Tulafono lea, fai mai ua sa oti ai i tatou e ala i le, a ua tatalaina ai i tatou e ala i le tino o Keriso. O le Tulafono o le agasala. Tatou te ola mai, saisaitia i tatou e le agasala. Ua tatou fia saoloto ae paga lea, ua le mafai, ua pei ua noanoatia, e pei lava ona noatia o le fafine i le Tulafono i lana tane a o ola. Ua faapena i tatou, sa noatia i tatou i le Tulafono o le agasala. Fai mai le upu o le aposetolo, ou te naunau atu e fai se mea lelei, ae iu ane, ua le o le mea lelei lea ua ou faia, ua ou faia le mea e le lelei. Aisea? E le ona o au, ae fai mai ona o le agasala o lo o nofo i totonu ia te au. Fai mai loa le fuaiupu e 20, afai foi ou te faia le mea ou te le loto i ai, ua le o au e toe faia, a o le agasala o lo o nofo i totonu ia te au. Le Tulafono la lena lea e fai mai le upu a le Tusi Paia, sa noanoatia ai i tatou, sa oti ai i tatou, a ua faaola mai Keriso ia i tatou nai le Tulafono lea. Lona uiga, ua e saoloto ai, ma ua ou maua ai le saolotoga. Faafofoga i le fuaiupu e 21, o lenei, ua ou iloa e peiseai se Tulafono ua ia te au. Pe a ou loto atu i le lelei e fai, ua ia te au le leaga. A ua ou iloa le Tulafono ese i ou tino, o lo o tau le taua i le Tulafono a lou mafaufau, ua fai foi au ma tagata o taua i le Tulafono o le agasala o lo o i ou tino. A e matauina mai le mau lea, e lua Tulafono la e tautala i ai. Fai mai le upu a le aposetolo, o lo o ia te au, o lo o tau le taua i le Tulafono a lou mafaufau. Ua fai au ma tagata o taua i le Tulafono o le agasala. O le Tulafono o le mafaufau la e tautala i ai, o le Tulafono a le Atua. Aisea? Leaga o le Tulafono o le Atua ua tusia i o tatou mafaufau. Faitau i le tusi o Eperu pe a maua sou taimi. Ua fai foi au ma tagata o taua i le Tulafono o le agasala o lo o nofo i lou tino. Mafuaaga le fai mai ai le upu o le aposetolo, sa ou naunau atu e fai mea lelei, ae paga lea, ua le o le mea lelei lea ua ou faia, o le mea le lelei. Aisea? O le fesili la aisea e mafua ai ona faapena? Faafofoga foi i le tusi lea o Kalatia. Kalatia a o le mataupu e 5, ou te faitauina le fuaiupu e 17, i le mafuaaga e laina feeteenai faapea. Auā o le tino ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga. Ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Matau mai ia le upu o le Tusi Paia, ua feteenai o le taua i le va o le agaga ma le tino. O le agaga o le ata o le Tulafono o le Atua, feteenai ma le tino o le Tulafono o le agasala. Fai mai loa, ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te le fai ai mea tou te loto i ai. Mafuaaga lena, e ala ona le faia e le aposetolo mea e loto i ai, a ua ese le mea ua fai, leaga o le taua le mea, o la e feteenai, o le taua, a silasila i ai le Roma lena, o le taua o le va o manao lelei ma manao leaga. O le manao ia, e manao ia leaga, ia toilalo ia lelei. Ae manao ia lelei, manao lelei, ia faatoilaloina ia manao leaga. O le taua le mea. Mafuaaga na tou te le fai ai mea tou te loto i ai. Fai mai loa le fuaiupu le 23. A ua ou iloa le Tulafono ese i ou tino. O loo tau le taua i le Tulafono a lou mafaufau. Ua fai foi au ma tagata o taua i le Tulafono o le agasala o loo i ou tino. Ua tau le taua, feteenai le Tulafono o le mafaufau, o le ata o le Tulafono o le Atua, ma le Tulafono o le agasala o loo i o tatou tino, lea na faaola mai ai Keriso ia te i tatou. Tulafono la lena o le agasala, lea na tatou oti ai, ma noatia ai tatou e pei o le fafine na noatia i le Tulafono i lana tane a o ola. Seia vagana ua oti ona mafai lea ona saoloto. Ae a Tulafono a le Atua e 10? E a Tulafono e 10 a le Atua? Te manao ina ia manino le vaega lenei. Silasila foi tatou, Tulafono e 10 a le Atua e le ninia faatasia. Atonu e foliga mai e fenumiai le upu a le Atua, le aposetolo lava ia, ae le fenumiai. E maotioti pe a e malamalama lelei ai i le vaivaiina o le Tulafono o le agasala na oti ai, ma le Tulafono o le mafaufau, Tulafono o le Atua e faaleagaga. Roma e 7:25, silasila foi. Ou te faafetai lava i le Atua, auā o Keriso Iesu lo tatou Alii, o lena, o lenei foi, o au nei lava, ou te auauna i le Tulafono a le Atua i lou mafaufau. Silasila tatou, a o le Tulafono o le agasala i lou tino. Fai mai le upu o le aposetolo, ou te faafetai ia Iesu Keriso lou Alii, o lenei foi o au lava, ou te auauna i le Tulafono a le Atua i lou mafaufau. A o le Tulafono a le agasala i ou tino. Tulafono lea o le agasala, lea sa tatou toilalo ma pologa ai, sa noatia ai i tatou, a ua faaola mai i tatou e Iesu. Tulafono o le mafaufau, silasila foi tatou, pe na ou fai atu, e taua Tulafono o le mafaufau o le Tulafono a le Atua e pe 10 fuaiupu 16. O lenei foi, o lenei lava le feagaiga ou te faia ma i latou pe a mavae atu ia aso. O loo fetalai mai ai le Alii, ou te tuuina atu au Tulafono i o latou loto, ma ou tusia ai i o latou mafaufau. Ua tusia nei i mafaufau o tatou loto le Tulafono a le Atua, le fai mai ai le aposetolo, ou te auauna i le Tulafono a le Atua i lou mafaufau, a o le Tulafono o le agasala o loo i ou tino. Silasila i le Roma mataupu e 8, a o le fuaiupu e 2. Auā o le Tulafono o le agaga, o le ola ua ia Keriso Iesu. Ua tuusaunoa mai ai lea ia te au nai le Tulafono o le agasala ma le oti. Silasila foi outou le manino e mavaevae a mea. Tulafono o le agaga o le ola ua ia Keriso Iesu. Ua tuusaunoa mai lea ia te au. Nai lea, nai le Tulafono o le agasala. E mavaevae lava le Tulafono o le Atua e faaleagaga ma le Tulafono o le agasala ma le oti. O le taimi lava e te tausia ai le Tulafono o le Atua, ua e saoloto, tuusaunoa mai lea oe nai le Tulafono o le agasala. Ae faitau foi le tusi o Iakopo, fai mai le tusi o Iakopo, o lenei ua tatou saoloto, avea le Tulafono a le Atua ma Tulafono o le saolotoga. So se taimi tatou te tausia ai le Tulafono a le Atua e 10, ua e ola saoloto. Mafuaaga lena, o le Tulafono a le Atua e tumau e faavavau, e le mafai e se tasi ona aveeseina. Molimau le Mataio e 5 lona fuaiupu e 17, 18. Aua tou te manatu na ou sau e tatalaina le Tulafono po o le au perofeta. Ou te le i sau e tatalaina, a ia faataunuuina. Aua e moni e mavae atu le lagi ma le lalolagi, ae le mafai ona mavae atu se fasimataitusi po se iota o le Tulafono a le Atua seia taunuu mea uma. Tulafono a le Atua e tumau e faavavau. Tulafono o le agaga o le ola ua ia Keriso Iesu, ua ia tuusaunoa mai ai ia i tatou nai le Tulafono o le agasala. Na manao lea se o tatou vaavaai i le vaega lona 5 o le feau. O le a la le mea e tupu pe a oo ina oti lau uluai tane? Te o tatou vaavaai i le mea e tupu pe a oo ina oti lau uluai tane. Silasila i ai le faamatalaga i le Roma lea e 6 a lona fuaiupu e 2. Fai mai le Roma e 6 fuaiupu e 2, aua ne i faapea o i tatou ua oti i la le agasala, e faapefea ona tatou ola pea i ai. Lona uiga, o le taimi lava e oti ai oe, oti au le tagata tuai, ona le mafai lea ona toe ola. O lona uiga, e le mafai ona toe ola le tagata tuai pe a oo ina oti. Ae afai e ola pea, o lona uiga, e le faamaonia, ua oti le uluai tane. Faafofoga la le fuaiupu e 7, le mea e tupu pe a oo ina oti ia le tane tuai. Fai mai le fuaiupu e 7, aua o le ua oti ua tuusaunoa ia nai le agasala. O le taimi lava e te oti ai, lou tagata tuai ma lou tagata tuai, ua tuusaunoa mai oe i nai le agasala. Tuusaunoa oe i nai le agasala, a ua fai outou ma i tatou ma auauna a le amiotonu. O le manaoga lena o le Atua pe a ona oti le tagata tuai. O le a tuusaunoa mai tatou nai le agasala po o le Tulafono o le agasala. Silasila foi le fuaiupu na e 22. A o lenei, ua tuusaunoa outou nai le agasala, ma ua fai ma auauna a le Atua. Ua ia te outou ni a outou fua e oo i le faapaiaina, o lona uiga foi o le ola e faavavau. A oo na tuusaunoa i tatou pe ua oti le tane lea, ua tuusaunoa mai tatou le agasala, fai ma auauna a le Atua, ua ia i tatou foi ni fua e oo i le faapaiaina, o lona uiga foi o le ola e faavavau lea. O lona uiga, a oo na oti le tane lea, ona ia i tatou lea o fua o le agaga paia, pei ona molimau le Kalatia e 5:22, fua na o le agaga paia, o le a soifua ma ola ai, o le a le mafai ai ona toe avea i tatou ma tagata pologa i lenei soifuaga. A ua avea i tatou ma tagata ua saoloto e ala i le finagalo o le Atua. Na manao lea o tatou vaavaai i le vaega faaiu o le feau. Fai mai le vaega faaiu o le feau. A oo loa la ina ua e saoloto mai ina ua oti lau tane tuai lea, ona mafai loa lea ona e faaipoipo atu i le isi tane. O ai le tane e tatau ona e faaipoipo i ai? Silasila la i le mau. Faafofoga i le 2 Korinito e 11 fuaiupu e 2. Auā ua ou maele galofa ia te outou, i le maelega e tatau i le Atua. Auā ua uma ona ou faufautane ia te outou i le tane e toatasi, ina ia ou momoli ia te outou o le taupou faamaoni ia Keriso. O le mafuaaga lea na ala ai ona tusi e le aposetolo le tusi lea i le Ekalesia i Korinito, e toe faamanatu ia Korinito le mafuaaga na ala ai ona ia aveina le feau ma ia faufautane ia i latou e na o Iesu e toatasi e faaolaina ai. Na ia faufautane i le tane e toatasi, ina ia momoli ia te outou o le ata o le Ekalesia, avea o le taupou faamaoni mo Keriso Iesu. A i ai la se tane e tatau ona e filifili e te faaipoipo i ai, pe afai ua oti lau tane tuai, faaipoipo loa i lau tane o Iesu, o le ata lea o le Ekalesia a le Atua. Faafofoga i le Isaia 54 fuaiupu e 5. Auā o le na faia oe, o lau tane lea. O Ieova o au o lona igoa lea, o le na faatauina oe, o le paia o Isaraelu lea. E taua o ia o le Atua o le lalolagi uma. Le au faafogafoga ai i lenei taeao. A lea ua tau mai e le afioga a le Atua, te i vagana ua oti lau tane tuai, ona ia te oe lea o le avanoa e mafai ai ona e faaipoipo atu ia Iesu o le tane, o ia o le Atua o le na faia oe ma au, atoa ma le Atua o le lalolagi uma. O le feau lena a le Atua, ma o le manaoga foi lea o le Atua mo i tatou i le taeao lenei. Fai mai le faamatalaga o le manaoga o le Atua, ia avea ia le Ekalesia o se Ekalesia mamā, o le taupou e faamaoni. Mafuaaga lea e manao ai le Atua ia siitia i luga le tapulaa o lana Ekalesia, ia ola le Ekalesia i se olaga faapaiaina, i se olaga mamā. Auā afai e le ola i se olaga mamā, e le mafai ona faaipoipo atu i le tane o le Ekalesia. A faaipoipo atu i le tane o le Ekalesia a ola i le olaga tuai, e tau o le Tusi Paia o le mulilua. Silasila foi outou le Efeso lona e 5, 25 e oo i le 27. O outou tane, ia outou alolofa ia outou lava avā, faapei o Keriso foi ona alofa mai i le Ekalesia, foaina mai e ia o ia e fai mo ona sui. Ua sui tulaga Iesu i le Ekalesia sa tatau ona oti, o le ata o le fafine, ina ia faapaiaina ai, ina ia faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu. Le upu lea a le Atua, lea e mafai ona faamamaina ai le ata o le fafine po o le Ekalesia a le Atua. Faamamaina i le vai o le ata o le baptisoga, a o le upu o le Atua ina ia ola ai. Vaega fuaiupu 27, ina ia na tuuina atu o ia ia te ia, le Ekalesia lea, o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, po o se maanuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. Le manaoga lena o le Atua i lana Ekalesia, na ala ona afio mai Iesu ina ia sui tulaga e fai ma sui o le Ekalesia, ina ia faamamaina le Ekalesia, ia matagofie, e leai sona ila, e leai se maanuminumi, po se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. A oo loa la ina ua saunia le Ekalesia mo le vaega lea, faatali loa i le aso e afio mai ai ia le tane o le Ekalesia. Lea la tatou o loa i le tusi o Faaaliga, le mau faaiu la lea. Fai mai loa le Faaaliga e 17, 19 foi po e 7 e oo i le 9. Ina tatou fiafia ma olioli, ma tuu atu le viiga ia te ia, auā ua oo mai le tausamaaga le tamai mamoe. O lona faletua foi Ua saunia o ia e ia. O ai le faletua le tamai mamoe? O ekalesia, o le ata o le fafine, ua uma ona faamamaina. Fai mai ua saunia o ia e ia. Ua tuuina atu foi ia te ia ina ia ofu i le ie vavae e mamā ma le pupula, auā o le ie vavae o le amiotonu lea a le au paia. Fai mai loa ma le fuaiupu e 9, ua fai mai foi o ia ia te au, ia e tusi, amuia e ua talaina i le tausamaaga le tamai mamoe. Ua fai mai foi o ia ia te au, o afioga moni ia a le Atua. Le ekalesia a le Atua, o lo ua faatali lana ekalesia i le aso e afio mai ai lana tane, o Iesu Keriso. Le tane lena o le ekalesia, e na o ia e toatasi e mafai ona faaolaina ai i tatou. Paga lea, a tatou silasila i le lalolagi atoa, toatele o le kerisiano maloto o le lalolagi, e leai lava se isi Atua, e tasi lava le Atua o la e tapuai ai ma ifo i ai. E tasi foi le tane o la e fai ma o latou tane, o Iesu Keriso. E le o tapuai i ni ogalaau po o ni papa po o ni mauga. E tapuai tasi lava i le Atua. Ae faapefea oe ma au? Afai ua e manatu ua e maua Iesu, ua e faaipoipo iā Iesu, ua e talia Iesu, ua avea ua e faaolaina iā Iesu, faafefea le Sapati o le Atua? Le aso u lagona i ai lena mea, le lalolagi atoa e alalaga iā Iesu, o oe o lo matou faaola, viia oe Iesu, ae ese le aso la e tausi. O lona uiga, i le upu a le Tusi Paia o la e mulilua. E faapea foi tatou le Ekalesia a le Atua. Pe afai e te tausia ma le faamaoni le Sapati o le Atua, ae afai e ia te oe le mea lea o le itaita gofie, o ia te oe le mea lea o le le faamaoni, ia te oe le talapelo, e leai sona eseesega. E ui lava la ina ua avea Iesu ma autane, ae o lena e lava e te mulilua, e le i oti le olaga tuai. Leaga e tatau ona oti tane tuai, ona mafai lea ona e faaipoipo. Fai mai afai e oti, a e nofo atu iā Iesu le tane o le Ekalesia, e le taua oe o se mulilua. Aisea? Ua tatalaina oe nai le Tulafono na noatia ai oe, le Tulafono o le agasala, a ua avea i tatou ma tagata amiotonu i le aso e afio mai ai Iesu. O lo o faatali le Ekalesia a le Atua, le aso e afio mai ai lana tane. Ae aua ne i galo, na maliu Iesu mo oe ma au, ina ia mafai ona ia faamamaina ai lana Ekalesia, ia matagofie, ia leai sona ila po o sona manuminumi, a ia mamā, ia saunia mo le aso e tuuina atu ai o ia i lana tane. O le feau lena a le Atua mo i tatou, le au faafogafoga e, le Ekalesia pele a le Atua aemaise Samoa o faafofoga mai. Po o le a le lotu o lo e lotu ai, e le silafia e le Atua ni a tatou lotu. E silafia e le Atua ia le Ekalesia po o le fafine ua uma ona oti lana tane tuai, o olaga tuai, o olaga faamaualuga, ua oti le olaga le faamaoni, ua oti le olaga le usitai, ua oti ia le olaga pepelo, ua oti le faamaualuga, ua oti le le faatuatua. A oo ina oti mea na, ona avea loa lea oe ma au, o se Ekalesia po o se fafine ua tatalaina mai nai le Tulafono o le agasala, a ua faasaolotoina i tatou iā Iesu Keriso lo tatou Alii. O le feau lena a le Atua mo i tatou. Ou te toe faitauina lava le mau autū o le taeao e pei ona molimau i ai le aposetolo o Paulo. Fai mai le Roma lena e 7 lona fuaiupu e 4, e faapea foi outou o uso e, Ua oti outou i la le Tulafono i le tino Keriso, ina ia outou nonofo i le tasi, o le na toe tu mai nai e ua oti, ina ia fua mai ai i tatou ni fua i le Atua. O le feau lena le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faamanuia tele mai le Atua e ala i lau faafogafoga, faamanuia le Atua i si o tatou atunuu o Samoa, ia aemaise le auauna taitai aoao le galuega ma le Ekalesia aoao. Lo matou Tama e o i le lagi, o le feau lena na e aumaia mo i matou i lenei taeao. O le viiga ma le faamanu i lau afio, e ui lava sa noatia i matou i Tulafono le agasala, ae faafetai Iesu e faasaolotoina i matou, ma e tatalaina i matou i noataga sa matou pologa ai, a ua avea i matou o ni tagata saoloto, avea i matou ni fafine saoloto, le ata o lau Ekalesia, e mafai ona faaipoipo atu ia te oe le tane toatasi, ina ia o matou fiafia ma olioli lena aso tele, e te afio mai ai. Faamanuia le Atua i lou aiga lotu i le lalolagi atoa, faamanuia ia Samoa o loo faafogafoga mai, i lou suafa Iesu o matou ole, ma o matou faafetai atu ai nei. Amene.